はい、皆さんこんにちは。本日はハンターカブで行くキャンプツーリングの動画になります。今回はキャンプ場までの間に急な山下りにアタックしてみました。2日目には近くを流れる渓流を探検しながら釣りを楽しんでいます。ぜひ最後までご覧ください。
テント内完成したので紹介します。これが照明器具ライトです。1個も天井につけてます。で、折りたたみ式で持ってこれるゴミ箱、クーラーバッグ、本日の夕飯が入ってます。化粧品、着替え、シュラフ、ティッシュとキッチンペーパーで、ちっちゃいテーブルにコップ、あとは命の水です。僕が座ってる方がコットをジャストサイズで収めてます。寝床はここです。こんな感じで秘密基地が完成したので、少しゆっくりしたら、明日は近くに渓流が流れてるんですけど、そこに入ってちょっと釣りをしてみたいので、そのポイント探しの探検に出発しようと思います。ではちょっと休んで出発しましょう。はい、探検から戻ってきました。で、今日の夕飯なんですけど、キャンプカレーの具、ビーフ。これでね、カレーを食べようと思ってたんですけど、こっちに来てから気づいて、これカレールーは入っておりませんって書いてあるんですよ。これをこの鍋でグツグツやればカレーになると思ってたんですけど、カレーのルーが必要だということで、先ほど探検終わった後10キロ走らせて、田舎のスーパーに1軒目行ったら、そこに4時6分に着いたんですけど、4時までですって書いてあって、Google マップでは8時までって書いてあったんですよ。で、さらにそこから10キロ走らせて、割と町の方のスーパーまで行って、やっとカレーのルーをゲットしました。栗原はるみ私のカレーで、せっかくスーパーまで行ったので、こちらカツカレーテイストロースカツレツ、これも買ったんでね、カツカレーをやっていこうと思います。Talking to myself after a bottle of wine is like inviting every spirit. I am you and you are me. How is that not strange? For I don't wanna sit
was hit by my healer told me the world will unfold そしたら just like 一時避難させて it's こ a の fact 油をここに一度 that we 避難させようかな。 can't be foolish for too long. I think I've written every song. Soon, from here on to the moon, I run, run, run to overcome and be done. Oh, will it ever change? Secrets in the west stick to my body like glue. Or what would I do if that wasn't the case? Growing while living, such a blessing, I know. But I don't wanna spend just to own stuff. This way, it's never enough. And I've learned when I have less, it eases this damn ではね、カレーを煮込んでいきます。 We can't be foolish for too long. I think I've written every song. Soon, from here on to the moon, I run, run, リハの方に私のカレーを入れます。 be done. Oh, will it ever change? Oh. あ、Oh, will it ever change? And we can't be foolish for too long. I think I've written every song. Sooner than soon. From here until the moon. You know I run, run, run to overcome and be done. Oh, will it ever change? Will it ever change? Will it ever change? Run, run, run to overcome. Will it ever change? Everybody has their job, 9 to 5, getting drained. They settle for second best, scared to risk what the future might bring. What the future might bring. I hold my breath, waiting for someone to knock at my door, telling me there is more waiting for me. Whoa. If I love you harder than I've ever done 完成しました。ラージメスティンすり切りぐらいで入る超特盛りビーフカレーにカツじゃなくなってしまったトンテッキをトッピング。キャンプ大盛りサイズです。では、いただきます。If I love all the ways the world puts me to the test.
every fall, learn to grow and keep myself tall. Would it hurt at all? I hold my breath, waiting for someone to knock at my door, telling me there is more ごちそうさまでした。 waiting for me. If I love you, あとは洗い物をしてだらだらと明日までくつろぎたいと思います。 somewhere above the water, my love's the tide I'm running for aおはようございます。朝今早朝6時ぐらいです。テントとバイクが結露ですごいびしょびしょになってるので、これが乾く日中になってから出発しようと思います。
今戻ってきたんですが、全く釣れませんでした。ここが、ダムのキャンプ場になっていて、このダムからちょっと上流側の渓流に入って探ってみたんですが、ちょっと魚の反応が全くなかったんで、手つかずの自然なんで、いればねちょっと顔を出したりとかっていうことがあるかなと思ったんですけど、そういうのもなかったんで、もしかするとちょっと生息していないのかなっていうところでした。またねちょっと渓流とかを探しながらハンターカブでねいろいろ旅してみようと思うので、チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。それではまた。